Доцца аьлча, дадех лаьцна сан ала дерг, иза АллахӀан лайшах лай вара, шена АллахӀа дика дина лай вара иза. И хӀун дика дара хьуна аьлча, хӀинццалц хилла доцуш долу бусулба нахана пайде дерг яздан АллахӀа къастийна вара иза. Нахаца юкъаметтиг лелорца, шен Ӏилманца, шен гӀиллакхца, комаьршаллица, дуьне дӀатесна хиларца, шен бала боццуче ца кхийдарца, шен хенах низам дарца, бусулба нехан лерам барца, цаьрца бала болуш хиларца, нах вочу агӀор бийцарх гена вара иза. Нах вочу агӀор бийцарх гена вара иза. ГӀийбат ца дора цо. АллахӀа атта динера цунна нахалахь схьакъастар. Цуьнан дерриге а дахар керла хӀума дара. Со цуьнан кӀант ву, ас бохург-м къобал ца дан йиш юй хаьа суна. Амма суна гинарг иштта дара. АллахӀана хьалха цхьа а цӀанвеш дац вай. Цунна дикахо хаьа, иза кхачаме а ву. АллахӀе доьху вай, вай шадерш шен къинхетамца доьрзучу меттехь уггаре тоьллачохь вовшахтохар. АллахӀе доьху вай бусулба нахана тӀера шайхина диканца бекхам бар. Шега деха хьакъ долуш ву иза, доьхучарех уггаре тоьлларг ву иза, дехнарг дала ницкъ кхочуш ву. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.